are ready to tell us a little bit about their materials and what they're selling. 네, 안녕하세요. Hello. Can you tell us a little bit about your company? 예. 저희 대호기계는 1986년부터 재단기를 생산해서 국내 직접 생산한 업체고요. 이제 뭐 소형 재단기나 인수형 재단기, 그 필름 재단기 등 그리고 여기 있는 재단 주변 장비들을 다 직접 개발을 해오고 있습니다. So this company has been around for quite a long time, and as you can see, they have 4 main products, all to do with paper cutting and lifting. 예. 그리고 지금 이제 뭐 전 세계 33개국에 기계를 수출을 해오고 있고요. 예. Yeah, so they're also doing technology that's right and relevant for this kind of era right now. So hopefully we can see a little bit. 네, 좀 보여주시겠어요? 이거 예. 뭐예요? 이제 여기 이제 저희 대호 아이커터 i780인데요. So this is a paper cutter here. 그 요즘 이제 최신 기술 이제 CIP4 그 공정을 적용해서 재단기를 이제 기존에는 일반적으로 재단할 때 뭐 치수를 보고 입력을 해서 재단했는데 지금 이제 공정에서 이제 이런 식으로 이제 네트워크에 있는 이제 데이터를 가지고 자동으로 재단 공정을 생성하게 돼 있습니다. So you can tell it specifically what you want it to do, and then automatically it will get started. As you can see here up close is an example of something that it's going to cut for us. So we're going to see a live demonstration. Yes. 지금 이제 뭐 초보자라도 그냥 화면을 보고 그대로 재단을 하면 되고요. 화면에서 넣는 방향으로 Okay, here it goes in. 넣고요. Just stick it in like that. With one push of the button of his feet. Boom, look at it go. 하면서 이게 돌리라는 대로 이렇게 돌려서 Awesome. So that cut the one side, put it in another side. 이런 걸 확인하실 필요 없이 자동으로 이제 다 재단이 되고요. 그래서 뭐 전문가가 아니라 뭐 초보나 이제 POD 센터에서 이제 1인 재단 작업하시는 분들이 혼자서 하실 때도 뭐 기계 그 사용 방법을 따로 외우실 필요 없이 그냥 편하게 작업을 하실 수 있게 되어 있습니다. This sheen makes it nice and easy because you don't need anything else. You can just stick it in and it will do all the tasks that you want it to do. Yeah, that's great. Thank you very much. Are we going to have a walk around maybe? Okay, well, thank you very much for explaining. Yeah. 네, 감사합니다.